Nok oro twmani bagwi thangmani? Khwtwng company tang. Nok koi jon ka? Chwng chwla rok soi jon ang na. Nogoni borok no sajak da? Sajak. Toma karoni thangmani? Ha? Toma karoni bagwi thangmani? Kar khen. Mo twlangwi danai. Klai oro company chwng sini jan jan hi saklai. Bo ogo thangka ble, kang khaini hi thangka ble, aro tma. Hingke obo se chwng mane age to chwng Hyderabad o thai phaijak. Hingke oro chini 15 sao sikha, mane bwrwi rok nongni para tini mano hingke toi phaidi, oro plastic company tongo oro khai dana hi. Chwng to mane 2-3 bosor thai phaijak oro. Hingke obono chwng mane songdino khaiya mane o aile khoi tongya boma bohano bo sajak. Bo bohrok no bo salai se akhe telai thamni oro se boga akhe police rok akhe romlai hingke. Mane o company Metal Craft. Hyderabad hingke Metal Craft Isnapur. Oro rang da holjak chini 15 rang da holjak. O rang tisa se ang tini se mane bongno hol mane. Mane bo oro company hingke kam khainani hiyoi. O company kam khainani hiyoi bok thanglai mani. Ero tongkha mungsa kam kwrwi. O boi bo ero bo mane ero tongkha bo mane mungsa kam kwrwi hingke bo sajak hingke mane ero to mane ta ani chala bo kere. Koijon? Ani chala bo kere mungsa kere 19 jon borok. Chala bai bwrwi bai ingo 19 jon. Oro bok tongo oro company thai bok age bo thai phaijak tongo borok. কিসের জন্য যাইতেছেন? বুঝিয়া? আজকে কি লাগি যাইতে? আমরা হায়দ্রাবাদ যাইতে আসি, কাম করতাম লাগিয়া। এখানে কাম করবো। আমরা এখানে থাকি না, কাজ পাই না, কিছু পাই না। আমার লেবার কার্ড নাই, আমার জামাইও নাই। আমরা ইচ্ছা মতে আমরা কাজ করতাম যাইতে আসি। কয়জন? আমরা 12 জন। মায়ের লোক ছয়জন। ছেলে ছয়জন। এরা কি লেগে আনছে আমরা তো জানি না এটা। এটা ওই গাড়ি গিয়ে আটকাই এরা লইয়া আনছে। আমরা তো কোনো চুরি করছি না, কিচ্ছু করছি না। আমরা এখানে ভাত খাওয়ান পাই না দেখে তো আমরা কাজ করতাম গিয়ে যাইতে আসি। আমরা মা বাবা সব জানে, গার্জিয়ান সব জানে, আমরা যাইতে আসি। আমার একটু ওই শরীর খারাপ দেখে আর যাইতাম আলিশা লাগে তো। এখানে গিয়া কাজ করা থাকলে ওই বাইরে একটু পালার দেখে আর যাইতে আসি আর কি।